Loh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi sahabat. Hamdan wa syukron lillah, amma ba'd sahabat. Hari ini adalah hari yang sangat bahagia sekali karena saya ditemani oleh seorang perempuan cantik. Cantik ini apa sayang? Comel ya? Comel, loteh. Tadi kucingnya. Tak. Saya nak perkenalkan kepada sahabat nih. Istri saya nih agaknya orang mana ya? Cik, orang mana? Istri saya nih kalau dengan kamera malu, tapi dengan saya oke lah. Baiklah sahabat, saya akan membawakan sahabat jalan-jalan di Pulau Mutiara, di Pulau Pinang ya. Dan saya akan mengungkap sejarah-sejarah Pulau Pinang yang perlu diketahui ramai oleh rakyat Malaysia. Insya Allah. Jangan lupa, apa sayang? Jangan lupa untuk subscribe lah. Subscribe ya. Subscribe. Terima kasih. Kita kamera depan ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat subscriber semuanya. Sahabat, alhamdulillah pada hari ini saya membawa sahabat semuanya untuk merentasi jalan-jalan di Pulau Pinang ya. Dan saya sudah pun di Triangle Golden dari perjalanan yang di depan Setia Space Arena ini yang berada di Pulau Pinang ya mestinya ya. Karena Pulau Pinang ini terkenal dengan kebersihan dan banyak sekali fasilitas-fasilitas yang disediakan oleh kerajaan negeri seperti lorong berbasikal dan juga kemudahan banyak sekali untuk berparkir ya. Walaupun kesesakan lalu lintas selalu menjadi isu yang sangat penting di pulau ini ya. Terima kasih sahabat. Cuaca yang sangat cantik hari ini. Insya Allah saya akan membawakan keliling ya untuk Pulau Pinang hari ini. Inilah Pulau Pinang yang saat ini pada hari ini hari apa hari ini ya sahabat? Oh, ternyata hari ini hari Rabu ya. Hari Rabu tanggal 1. Disinilah Pulau Pinang. Karena di Pulau Pinang ini banyak sekali binaan-binaan, bangunan-bangunan yang tinggi ya. Dan di depan ini adalah area Bukit Jambul pada hari ini di tahun 2021. Sahabat-sahabat yang berasal daripada Bukit Jambul, apa kabar? Oh, Wang Pining. Oi. Macam mana nak logat Pining ah? Logat Pining lagu mana? Lantak bi ya. Sepahang lagi ha. Sepah lagi tiba hang. Macam itulah logat-logat Pulau Pinang tuh. Pulau Pinang tuh karena banyak sekali Pulau Pinang tuh ditempati oleh banyak mama yang beragama Islam dan juga India yang berasal dari India sana dan kini menetap di Pulau Pinang dan bercampur, sehingga bahasa-bahasa di Pulau Pinang ini sahabat sudah banyak sekali kalau nak cakap orang Pining yang piau sangat-sangat tuh memang susah nak dapat, kecuali kalau kita duduk di Batu Kumbar lah sana, memang orang asli banyak lah sana, orang kampung sana. Tapi saya di sini bukan ingin nak bercakap logat Pining, pasal Pining ni lebih kurang sama lah dengan orang utara Kedah, Perak, lebih kurang sama lah. Kalau nak fasih sangat Pining ni, kena duk Pining, kena kawin orang Pining ya. Oke sahabat, jadi teruskan menonton ya. Semoga sahabat subscriber saya diberikan kemudahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan inilah Pulau Pinang ya. Siapa tahu sahabat handai, tuan-tuan, puan-puan yang lama tak mai datang Pining kan,
mungkin boleh tengok apa balik pulau yang mana-mana tuh. Nah, ini saya bawakan terus jalan-jalan dari negeri Pulau Mutiara, Pulau Pinang. Mari he mai cik mai datang Pulau Pinang. Yoi, Pulau Pinang merupakan sebuah tapak warisan bersejarah, yaitu berdirinya Padang Kota Lama, yang sehingga hari ini menyimpan sejarah-sejarah dan pendudukan British di Pulau Pinang ini membuahkan hasil yang begitu cemerlang ya. Karena apa? Peninggalan British di Pulau Pinang itu adalah Padang Kota Lama yang begitu cantik seni binanya, seperti binaan lama yang masih kokoh sehingga hari ini dan tidak goyah sama sekali dihempas oleh ombak-ombak di tepi lautannya. Dan akhirnya ada bangunan-bangunan bersejarah dan dinobatkan sebagai heritage atau bangunan yang diakui oleh lembaga heritage lah, untuk bangunan yang harus dijaga, harus dipelihara. Itu adalah Georgetown ya. Jadi sahabat, pada hari ini cuaca yang sangat cerah, cuaca yang sangat cantik. Saya menyusuri jalan daripada Bayan Lepas ya. Dan jalan-jalan di Pulau Pinang ini mesti ada 3 lorong dan cantik jalannya ya. Kalau kita bincang-bincang, borak-borak, cerita-cerita pasai Pulau Pinang nih, pada era modern sekarang nih, dahulunya Pulau Pinang ini adalah sebuah pelabuhan bebas sampai hingga pada tahun 1969 itu. Dan akhirnya taraf daripada zon pulau bebas ini sudah hilang ya pada semenjak itu. Dan akhirnya kini Pulau Pinang ini walaupun kehilangan taraf sebagai zon pelabuhan bebas, akhirnya Pulau Pinang sekarang boleh bangkit menjadi sebuah pulau yang begitu rancak membangun ya sahabat ya. Di sini ada USM ya, University Science Malaysia, yang berada di USM ini ya. Banyak cikgu-cikgu yang lulus dari USM nih. Banyak lah, tak kira lah dia jadi gaji-gaji pun tinggi-tinggi dah. University Science Malaysia nih yang berada di Bayan Lepas Pulau Pinang nih. Ini apa nih? Di sini saya menuju jalan ke Georgetown ya. Saya ingin terus saja balik ke Georgetown karena keletihan ya. Sahabat subscriber semuanya, kalau kita berbicara Pulau Pinang, maka yang saya ingin ingatkan kembali kepada sejarah Pulau Pinang ini. Sejarah awalnya adalah Pulau Pinang ini di bawah pemerintahan Kesultanan Kedah ya. Itu tidak bisa terbantahkan ya, karena memang dulu awalnya Kedah itu adalah sebuah kerajaan yang besar hingga sampai ke Langkawi dan juga sampai ke Durian Burung. Bila
bila naik durian burung sana ada sampai Thailand sana tuh. Tapi sebelah selatan Thailand yang disebut sebagai Patani ya, yaitu dulunya adalah wilayah di bawah Kesultanan Negeri Kedah Darul Aman ya. Tapi sekarang sejarah bukan tinggal sejarah sahabat. Jadi banyak sejarah yang perlu kita ketahui untuk menjadikan bangsa Melayu dahulunya adalah sebuah peradaban yang begitu mana ini betul. Nah, saya masuk ke sini saja. Yang hari itu saya masuk ke jembatan baru, sekarang saya keluar balik ke jembatan lama ya. Jembatan Sultan Muazzam Shah ya, jembatan pertama. Oke, kita sambung lagi ya sahabat, berkenaan dengan sejarah-sejarah ya. Itu kalau mengenai sejarah yang berada di Pulau Pinang tuh, mengapa kalau memang dulu asal Pulau Pinang itu adalah di bawah Kesultanan Kedah, tapi kenapa sekarang tak lagi di bawah Kesultanan Kedah? Oh, ini kalau nak ungkap nih memang kena bawa pakar sejarah lah. Tapi walaupun saya bukan pakar sejarah, saya elok-eloknya saya pun membaca berkenaan dengan sejarah. Jadi dahulunya apabila kerajaan Kesultanan Kedah pada waktu itu membuat perjanjian dengan British yang bertapak di Pulau Pinang, itu Kesultanan Kedah memberikan kebenaran kepada British untuk tinggal menetap di Pulau Pinang ini dengan syarat adalah supaya kerajaan Siam yang dulunya begitu kuat dan dibantu oleh Jepun ya, itu supaya Kesultanan Kedah tidak diganggu oleh dan tidak dijajah oleh, tidak diserang oleh Siam ataupun Thailand, kerajaan Siam. Jadi bekerja sama dengan British, yaitu siasah di dalam berpolitik ya, supaya tidak diserang. Karena tahulah pada waktu itu British memang ada senjata dan ada kecukupan di dalam pertahanan yang kuat ya. So jadi apa boleh buat, dibuat perjanjian agar supaya memberikan perlindungan kepada Kesultanan Kedah. Tapi ya karena penjajah ya, penjajah sahabat, British itu penjajah. Jadi bukan boleh dipercaya lah. Kalau ada kesempatan dia pun, kalau tak untung dia pun boleh berkhianat lah. Kalau Tun Mahathir cakap macam tu lah, depa lupa lah dengan janji-janji depa tu. Orang putih ni bukan boleh harap. Tun M macam tu lah dia cakap. Serupa-rupanya perjanjian yang elok itu, yang sememangnya akan memberikan kelebihan kepada Kesultanan Kedah, rupa-rupanya British berkhianat sahabat. Nah, disitulah terlepasnya sebuah negeri Pulau Pinang tuh ya. Bila Kedah sendiri pun
di Pulau Pinang pun masuk para penjajah ya. Jepun pun masuklah Pulau Pinang nih. Dan akhirnya British pun bersebelah kepada pihak Siam, menyebelahi pihak Siam, pihak Thailand. Dan akhirnya karena sifat tamak daripada British, dan kalau dia boleh ambil Pulau Pinang, kalau dia sokong dengan kerajaan Siam, dia bolehlah tambah wilayah dia sampai kepada perluaskan lagi kuasa lah, yaitu ada di seberang Prai ya. Di kawasan seberang Prai sanalah. Ini Jelutong sahabat nih. Dan akhirnya bila dah kuasa itu ada, kekuatan pun ada, mereka mulai tamak lah. Sifat tamak nih semua orang ada. Tapi apa yang disifatkan tamak tuh daripada British itu adalah menguntungkan diri dia sendiri. Kalau pasal dia bolehlah cakap Penang sikit-sikit. Jalan-jalan duk Penang ni, hampa tahu dah. Kena tahulah sejarah Penang ni kan. Okey sahabat, saya terus menyusuri di Jelutong ni ya. Sebenarnya saya nak masuk ke Jembatan Lama sahabat. Saya akan menyusur sini dulu. Rumah-rumah di Pulau Pinang ni sahabat ya sekarang sudah maju dah elok dah. Pulau Pinang ni, apa yang tak ada di Pulau Pinang semua adalah. Saya masuk sini ya. Ini di Jelutong nih. Dan akhirnya meluas pula lah kuasa British itu hingga sampai ke seberang Prai Utara, ke seberang Prai Selatan, ke seberang Prai Tengah. Oleh itu di perbatasan seberang Prai sana, bila kita naik daripada seberang Prai Selatan sana, kita naik sana, kita akan jumpa dengan negeri Kedah. Di sana ada sebuah negeri yang itu berdekatan dengan Perak, berdekatan dengan seberang Jaya Selatan. Tapi rupa-rupanya di bulatan itu ada satu, yaitu wilayah negeri Kedah. Pelik sahabat. Kalau berkenaan sejarah nih, memanglah tak apalah, memang sejarah saja. Saya coba baca sejarah saja. Tapi kalau kita kira balik pun satu Malaysia juga. Ini sejarah. Bukan apalah. Kita kalau tak tahu, saya bagi tahu. Kalau dah tahu tuh, sekurang-kurang dah tahu dah elok dah. Jadi sejarah tuh macam itulah. Terpisah, terpecah tuh, itulah sejarah. Kalau kita ingat sejarah, bukan kita nak ungkit benda yang dah tak ada. No. Jadi bila apa nama tu, tempat tu apa nama tu, no? Saya pernah tu pergi area sana. Lain kali saya buat video di sana lah. Sebab tempat tu memang 3 negeri di bulatan itu. Dia ada 3 negeri, yaitu di sebelah selatan bulatan tu Pulau Pinang, seberang Prai Selatan, Nibong Tebal, dan sebelah utara atau utara ya, itu sebelah barat atau timur ya kita sebut, itu Perak. Dan rupa-rupanya sebelah utara itu sudah Kedah. Oke sahabat, ini adalah Pulau Pinang ya. Memang cantik sahabat. Kalau kita tak pergi di Pulau Pinang nih, rugilah. Sebab cuaca cantik, kalau matahari ada macam ni, semuanya kelihatan cantik lah.
Nah, sahabat-sahabat subscriber semuanya, saya sekedar nak bagi tahu ya, kalaulah sahabat ada berkunjung ke Pinang nih, ke Pulau Pinang, kalau waktu malam nih, kalau kita nak beli makan, nah di tepian laut di sebelah kiri ini, ini banyak seafood makanan ya. Nah, di depan ini banyak sekali penempatan rumah-rumah yang diduduki oleh warga Pulau Pinang. Di sini semuanya flat ya, tinggi-tinggi ya. Tidak seperti di Kedah. Di Kedah itu kalau betul-betul saya mau mencari tempat yang tinggi itu ada di Pekanbadak sajalah. Kalau di Pulau Pinang nih semua lah, sampai masuk kampung pun, kalau ada orang-orang kampung pun rumah lama tuh. Tapi kalau betul-betul kurang lah bilangan rumah-rumah tuh. Kalau dikira di Kedah tuh banyak lagi rumah-rumah kampung, bukan rumah flat macam ni. Apa dia yang hari itu? Oke, Serdang. Insya Allah bila saya teringatkan Serdang tuh saya ingat Serdang Selangor. Serdang pun ada dua, di Selangor pun ada, di Serdang, dan di Kedah pun ada Serdang. Rupa-rupanya di Serdang itu adalah Serdang Kedah ya. Itu bulatan sana tuh ada 3 negeri itu, ya Perak, Serdang, dengan Pulau Pinang. Seberang Perai Selatan lah, di Bong Tebai lah. Sana tuh. Insyaallah nanti kita akan buat video lah di area sana. Ya. Terima kasih sahabat, teruskan menonton. Inilah real Pulau Pinang yang pada hari ini saya bawakan untuk sahabat semuanya, agar dijadikan sebagai memori ya, kenangan. Karena untuk berkunjung di Pulau Pinang ini kadang-kadang YouTuber itu dia tidak mengambil jalan-jalan di Pulau Pinang ini. Mungkin dia ambil daripada drone dari atas, tempat-tempat yang cantik saja. Tapi saya ingin mencoba membawa kelainan agar kita tahulah lorong-lorong, jalan-jalan itu. Tapi sebenarnya dalam video yang saya bawakan ini, di pekan-pekan ini, terlalu banyak orang yang membuat video di pekan-pekan ini dan tanpa ada uraian yang lengkap. Jadi saya lebih suka memilih mengambil video di kawasan kampung-kampung pedalaman, dan saya share kepada sahabat-sahabat semuanya. Subscriber. Nah, ini sahabat, ini adalah jembatan Sultan Mu'azzam Shah ya. Jadi inilah kemajuan yang dicapai selepas tahun 2004 ya. Wah, itu banyak sekali kemajuan yang dicapai oleh negeri Pulau Pinang ini, yang disebut dengan Pulau Mutiara. Kita dapat tahu ya, jembatan yang pertama ini sudah pun disiapkan pada tahun 1984, yang pada waktu itu jembatan ini menjadi ikon kebanggaan Pulau Pinang, warga Pulau Pinang, dan juga jembatan yang menjadi kebanggaan negara Malaysia ya pada waktu itu ya, ini Pulau Pinang ini. Dan kemudian highway, tol apa semua itu belum ada ya sahabat. Jadi pada tol Kuala Lumpur ke Bukit Kayu Hitam tuh belum siap lagi. Dan akhirnya tol-tol tersebut pun baru dibina 10 tahun selepas Malaysia membuat tol-tol itu pada tahun 90, 92, 94 tuh kiranya dah elok dah sampai ke Bukit Kayu Hitam sana lah sahabat. Oke sahabat subscriber semuanya, di video kali ini jembatan Sultan Mu'azzam Shah ya,
Nah, jambatan ini kenapa tidak diberi nama jambatan penjajah? Ya, seperti penjajah-penjajah yang sudah menakluki negeri Pulau Pinang yang sudah duduk lama, tapi diberikan nama Sultan Kedah ya. Karena untuk memberikan rasa daulat, kebanggaan, hormat kepada Kesultanan Kedah, dan pada masa itu adalah Sultan Muazzam Shah, dan dinamakanlah sebuah jembatan ini oleh Sultan Muazzam Shah dengan nama beliau, Sultan Muazzam Shah ya ini. Nah, daulat tuanku. Dan akhirnya selepas dinamakan Sultan Muazzam Shah ini, ramai-ramai lah kita sebut sebagai jambatan pertama, jambatan pertama Pulau Pinang. Ya inilah Sultan Muazzam Shah. Dan lama macam tu, bagus lah. Kereta pun banyak, sampai Tun Mahathir pada waktu itu pun merasmikan jambatan ini. Nah, macam tu lah. Jadi kiranya orang utara ni power lah. Adalah power tu, power politik pun ada, power dari sejarah pun orang utara pun ada, power daripada agama tu, agama tu yang kuat di sebelah utara lah kiranya. Jadi tahniah bagi orang-orang utara. Jadi biar jasa jadi kenangan lah, no. Baiklah sahabat, saya ngecompio saya lah, subscribe disik lah. Nah, ini bila saya membawakan jambatan ini, saya mengingatkan sebuah tragedi-tragedi di negara saya sendiri, yaitu di kampung saya itu. Yang jembatan yang sudah panjangnya mungkin 1,5 kilo ya, tak sampai di jambatan Kanor yang menghubungkan Kanor ke Rengel itu ya. Sahabat-sahabat Indonesia yang menyimak video ini ya, seperti itulah ya, akhirnya jembatan tidak siap dibina. Akhirnya jembatan itu tidak dapat digunakan. Penduduk pun guna itu sampan pun daripada buluh itu bambu. Akhirnya ada air besar tenggelam dan banyak orang yang mati ya. Baru kerajaan ambil tindakan, terhegeh-hegeh nak buat jembatan bagi depa melintas. Itu pun sampai sekarang tak siap lagi. Macam mana ni lah. Minta maaf lah saya cerita lah, no. Bagi saya, kerajaan kami di Indonesia ni taklah memberikan perhatian yang cukup untuk warga serta penduduknya sendiri di Indonesia ya. Tapi alhamdulillah lah, Malaysia ni diberikan pemimpin-pemimpin yang dia katalah kalau orang utara tu amanah lah, no. Bukan partai amanah lah, amanah. Kalau pemimpin tu amanah lah dekat Malaysia tu, dia pun boleh dapat tunaikan amanah itu dan boleh jadi contoh bagi negara-negara lain, terutama kalau dari segi pembangunan tu Tun M sajalah, Tun Mahathir. Nah, itu rancak sekali lah Malaysia. Tapi sebelumnya pun konsep-konsep dasar-dasar ekonomi atau yang disebut dengan DEB itu, dasar ekonomi baru itu pun yang diasaskan oleh Tunku Abdul Rahman dan juga disambung oleh Tun Hussein On, dan Tun Hussein pun digantikan oleh Tun Mahathir. Dan masa Tun Mahathir inilah Malaysia
dikenali marwah Malaysia ni naiklah. Lepas itu diganti pula dengan Tun Abdullah Ahmad Badawi yang mencoba mengenalkan konsep Islam hadari, ya, Islam yang memberikan rahmatan lil alamin. Dan akhirnya hanya 9 tahun sajalah, 9 tahun atau 8 tahun saja Tun Abdullah Ahmad Badawi itu pun akhirnya ditukar kepada Datuk Seri Muhammad Najib Tun Razak. Selepas itu inilah bila di tangan Datuk Seri Tun Najib Tun itu pun diperkenalkan sistem ekonomi seperti cukai, banyak lagi lah. Lepas itu dipimpin lagi selepas Najib tuh, lama juga lah Najib memerintah. Datuk Seri Najib tu pun ditukarlah kepada Tun Dr. Mahathir balik lah. Tapi tak lama lah, selepas Tun Dr. Mahathir pun jatuh karena tak cukup mayoriti dalam Dewan Rakyat tu lah. Akhirnya mau tak mau, kalau di Malaysia ni kalau tak cukup sokongan pasal politik, saya pun nak, insyaAllah tahulah, boleh lah sikit-sikit lah, tak tahu banyak lah, tapi mau tahu jugalah. Itu akhirnya beliau pun tak cukup mayoriti, Tun M pun jatuh lah, mengundurkan diri lah. Bila masa tu dia gaduh, satu Malaysia gaduh, satu Malaysia gaduh. Lepas tu yang di Pertuan Agong tu pun ada kuasa mutlak, ya, di Malaysia itu, ya sahabat. Yang di Pertuan Agong adalah general yang akan mengendalikan suasana dengan TUDM, tentara Diraja Malaysia, ya, TDM, ya. Dan itu di bawah yang di Pertuan Agong, ya. Sehingga walaupun dalam keadaan politik yang tidak begitu bagus, tapi rakyat di Malaysia ini akan ambil dan pegang teguh amanat-amanat yang akan diwartakan oleh yang di Pertuan Agong, ya. Jadi itulah kelebihan Malaysia. Dan di Malaysia ini, sahabat, untuk orang Indonesia, ya, supaya tahu, raja-raja di dunia ini yang paling banyak itu, ya, hanya di negara Malaysia ini, ya. Itu masih sistem raja-raja di sini masih kuat ini, sahabat, sampai sekarang, ya. Karena sistem diraja yang diterapkan di Malaysia ini berbeda dengan lain. Dia bukan sampai bila-bila dia jadi yang di Pertuan Agong, bukan. Maka setiap 5 tahun akan bergilir-gilir lah, gonta-ganti lah. Indonesia pula keluar. Jadi bila sudah ditukar 5 tahun tukar, 5 tahun tukar, 5 tahun tukar, jadi akan selari dan semua akan mendapatkan dan merasai menjadi seorang king of the king, atau yang di Pertuan Agong. Jadi bukan boleh tahu sampai bila-bila aku seorang, tak boleh lah. Itulah sistem demokrasi, tetapi berperlembagaan dan masih kekal dengan raja-raja, ya. Itulah keunikan Malaysia ini, saya nak perkenalkan kepada sahabat lah. Oke, sahabat subscriber,
Sahabat subscriber, sekiranya video ini bermanfaat, perkongsian-perkongsian, maklumat-maklumat yang saya bagi ini bermanfaat dan menambahkan satu wawasan, sekiranya berkenan tolong like ya, tolong subscribe ya. Dan kalau ada kesilapan daripada sejarah-sejarah yang saya ungkap, yang saya bagi tahu, itu tolong di komen ya, ditulis, dan supaya saya bisa membuat pembetulan, supaya saya dapat memperbaiki lagi video-video saya. Baik, terima kasih sahabat. Saya pun letih, saya nak balik rumah setelah berkelana kemana-mana nih ya. Alhamdulillah, Allah memudahkan urusan saya, urusan sahabat, dan semoga YouTube yang saya bangun ini menjadikan kebaikan. Billahi taufiq wal hidayah war ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi sahabat. Hamdan wa syukron lillah, amma ba'd sahabat. Hari ini adalah hari yang sangat bahagia sekali karena saya ditemani oleh seorang perempuan cantik. Cantik ini apa sayang? Comel ya? Comel, loteh. Tadi kucing. Tak. Saya nak perkenalkan kepada sahabat nih. Istri saya nih agaknya orang mana ya? Cik, orang mana? Istri saya nih kalau dengan kamera malu, tapi dengan saya oke lah. Baiklah sahabat, saya akan membawakan sahabat jalan-jalan di Pulau Mutiara, di Pulau Pinang ya. Dan saya akan mengungkap sejarah-sejarah Pulau Pinang yang perlu diketahui ramai oleh rakyat Malaysia. Insya Allah, insya Allah, insya Allah. Jangan lupa, apa sayang? Jangan lupa untuk subscribe lah. Subscribe ya. Subscribe. Terima kasih. Kita kamera depan ya.